Valé, valé, prête-moi ton fusil. Valé, valé, prête-moi ton fusil. Gomme pa nout mémoir, barbouy pa nout listoir. Zordi nou lé a Saint-André, dan la kavèrn de Simandèf, le temple de Simandèf, ke la été précieusement sauvegardé par Jean-Claude et Moïse. Konsèrnan Simandèf, pou moin, ke nou lété oblizé de kité lorske sé la désant la vi, kom diré Saint-Omer, nou la di rékipéré le matérièl é nou la ébèrz anou isi. Nou la fé in ti lokal rapidman, dizon prèsk an 15 zour. Nou la mèt tousa debout. É nou la pu déménazé de la sal de Simandèf ke, bon, i apartèn a la famiy de mésyé Serge Sinamalé. É nou la retrouv anou isi pou kontinié le travay ke Serge la komansé dopi omoin 84, la dat de nésans de Simandèf. Nou na kan mèm in repèr dan nout istoir, sé ke si zordi le maloya i sava l'UNESCO, lé porté in pé partou, la u, de la par dé zansien, dé gramoun, kom Serge, Firmin Viry, le Roi Kaf, é bien d'ot ki pé éshap amoin, ébin, na u in rézistans. É i falé sové se patrimoine. Moin la anvi dir, moin la pa anvi dir mondial, moin la anvi dir patrimoine, le patrimoine dé Rényoné. É pou rapélé, kom i dizé la rézistans, ou in boug kom mésyé Serge Sinamalé, sé in boug ke la koni la zol pou avoir u lodas, le toupé ou le kouraz d'alé fé le maloya Sin-Zil-Lann. Par égzanp, li fé in désin, li la été kaptiré, li la été foutu an prizon. Zordi, le maloya lé porté anlèr é tou. É nou, avèk Moïse, avèk le group Simandèf, nou na in dizèn de pèrsone omoin, nou pans éséyé de prézèrvé omoin se maloya tradisionèl, se maloya du pèp, se maloya ousa demoun té zoué kashèt dan le fon la ravine, ousa demoun té zoué dan le fon de karo d'kann, té oblizé mèt in gétèr su le bor d'shomin pou véyé, atansion, lé fors armé i ariv pou détruir, pa solman sézir le matérièl, pou détruir le matérièl. Alor, moin, mi kroi ke sé inportan zordi ke shak jenn i lèv, i kontinié le travay, le travay dé zansien, pou inklir dan nout istoir se mouvman ke lé zansien la kréé dan le tan pou mené in rézistans. Bin, moin sé Moïse, moin la tonm dan maloya Simandèf, néna, mi diré bien, plis de 25 an, in ti pé plis de 25 an déza. Moin la grandi avèk Serge. É, bin, Simandèf, sé koi ? Sé déza le non i port, in, sé la négasion de pa. I kour pa la tèt, i mèt pa aznou, i aksèp pa linaksèptab. Donk, sé in fason viv, sé in fason voir, sé in fason d'édik osi nout bann marmay domin. É voilà, donk moin, moin la tonm dan Simandèf dopi kèlk zané déza, dopi lékol. É ke la transmèt anou in ti pé valèr nout tradision, nout richès. É sak moin la trouv agréab avèk Serge, li, sak li la fé, tout bann zinstriman ke ou voi zordi, néna pa mal, lé séparé kom dé zinstriman indien, sété dé zinstriman sakré. Donk, li, sak li la fé, li la désakraliz se bann zinstriman pou amenn sa dan lé zékol, pou édik in ti pé bann marmay, sé koi se zanr d'instriman. Ou konpran ? Sé osi nout lédikasion ke nou la u si listoir, parske le tamoul, lontan, i falé pa, té pa mayé, lé zinstriman té sakré, té rès dan la shapèl, té koné pa forséman kosa i lé. Le roulèr, poukoi néna pou bèf, poukoi la. Donk, li, sak lé agréab, sak mi vé dir, li la port anou nout listoir dan lékol, é li té konpar ali souvan défoi a in fanèr le grin, fann le grin maloya. É zordi, bin, nou, sé bann bourzon ke la pousé, ke la bourzoné, é nout rol zordi, sé reprann se grin maloya é fann ali pli loin ankor pou ke i bourzone é i transform in zoli foré. Zot kozé lé vré, lé bien. Mé zordi, alon vèr la rékonsiliasion kiltirèl. Alon, kom zot la di, komans dopi la baz. Pran marmay lékol, fé konèt bann marmay la zot istoir, fé konèt bann marmay la la kiltir rényonèz, ke lé nout lonbril, nou la grandi ladan. Mé moin la anvi propoz azot in ot késtion. Kosa i fo fèr pou amélioré zistoman sèt valorizasion de la kiltir rényonèz é, kom moin la antandi azot, fèr an sort ke nout kiltir ne soi pli in outi politik, mais que la politique, c'est un moyen pour réconcilier les Réunionnais autour de la culture réunionnaise. Néna in afèr, la di, lé gayar, alon vèr la rékonsiliasion. Lé gayar, parske mi di, zordi, sak lé domaz, sé ke néna bann group, bann striktir, konm nou, konm Kiltir, konm dot group, in, konm dot group ki revandik in maloya a La Rényon. É sak lé domaz, sé ke i donn pa nou lé moiyin de pouvoir le fèr. Zordi, i favoriz sèrtin stil miziko ki sort de lékstérièr ou ot, mé mi koné pa si sé in fason de kamouflé in ti pé sak sé le maloya a La Rényon. É nou, konm i di, in, sé, néna de koi isi. I fo nou aprann, konm la di, i fo nou édik nout bann marmay avan amenn ali déor. Ou konpran ? Zordi, nou na tandans a pran sak i sort déor, amenn isi. Non, nou néna listoir isi, nou néna véki, nou la u le maronaz, nou la u lésklavaz, la pa aprann anou konm in zèf la éklo tout suit. Donk, mi di, la u in akoupleman, la u, konpran, la in lang kozé, nou néna in kiltir, nou néna in mizik. Donk, i fo nou valoriz sak nou néna isi, La Rényon. Fo nou donn la fors, fo nou donn la fors bann marmay i galèr. Zordi, i fo dir lé shoz koman i lé, i galèr, na poin de moiyin. Anou, nou sa bat dopi 7 an é dmi, nou la repran lasosiasion. Na 30 an nou égzis. Cimendef dopi 1984. Néna 30 an sèt ané ke nou égzis. É nou lé pa mor, nou lé ankor la mèm. Septième génération. Septième génération Cimendef ke lé la zordi. É nou kontinié a transmèt sa avèk lé moiyin ke nou néna. Nou na nout kozé, nou sa donn in ti koudmin a droit, nou donn in ti koudmin a gosh, nou na nout shanté, nou na nout fason voir, nou aprann marmay fabrik in ti pé matérièl, zinstriman de mizik, nou amont azot kosa i lé déza, kosa i lé se bann zinstriman. É voilà, donk moin, mi pans ke la politik zordi la mèt maloya a l'UNESCO. Mé i fo pa trap ali, fèrm dan in vitrine, épi fé, arèt dir maloya, zoué dan fénoir, zoué atèr, zoué zafèr. Non. Mèt ali anlèr. É osi, sak i fo fèr, sé ke i fo rann omaz bann gramoun la. Sèt la sa bat pou sa, sèt lé mor pou sa, sèt la, le ti fanal, konm di banna la tenir la. Bin, zordi, i fo nou mèt in ti zong boi, nou mèt in ti zafèr dsou, pou ke li bourzone osi, ke li flanm, é i fé viv osi la mémoir banna, parske sé zot la mèt anou la zordi, é nou doi èt la pou zot. É konm di banna, nou doi èt la pou la nouvèl zénérasion, nou doi èt la pasrèl pou la nouvèl zénérasion, transmèt se bann valèr ke bann gramoun la donn anou. É i fo pa, mi diré pa, i fo pa, ke pa tro le tèrm, koman i fo dir ali, i fo pa prostitié ali, konm di banna, i fo gard in tradision. Nou évolié, le tan i évolié, donk i fo osi nou avans avèk nout tan, mé i fo gard osi an mémoir in koté tradisionèl ke bann gramoun la mont anou.